lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà ètánøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dèní tá lúnshìlv́m shvngkà rì nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà wedvng í kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shvngkà wedvng í mvkón zaywà rì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq shvra Davidí dvshvngò we zúnshì we Gvray mòngkà svng tāshàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Yalvbán nø Vkàngpè Yesu zuná mì mèpvng vshø̀m lvbán wa lvbán svng gùng bǿshá. Yalvbán taq rø vdu we Gvray mòngkà jø̀mciq rì nø mòngkà tiqciq Dvzv́r 2 tut 14 ciq, 22 ciq kèní 24 ciq, mòngkà níciq 1 Piter 1 tut 17 ciq kèní 21 ciq, mòngkà shø̀mciq Luka dvbùshv̀ng mòngkà 24 tut 13 ciq kèní 35 ciq vdùng taq kèní íe. Yalvbán nø Emauk rvwá svng di we dvzv́r vní pèò mvbø̀n tvrà taq kèní ègoì we lvbán nìgø íe. Vkàngpè Yesu nø nøngmaq nvng tiqdø die, tiqdø v̄le, ne svng tánàe, nøngmaq kaq svng wepà dø dvzv́re. Kristu dùng taq vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq, dèni nøngmaqí tá lú nì we mòngkà taq nøngmaq nø shø̀m wacè a lì we ínìgø nònggùng kùngà vl we zaqlè wàng tvrà Emauk rvwá svng di we dvzv́r vní pèò mvbø̀n tvrà taq kèní ègoìe, shèdǿ mì we tvrà gø íe. Yalòng tvrà nø nøngmaqò zaqlè wàng tvrà gø íe. Mvkvm lakv́m yv́ng kèní cíngràì lúnshì lùng kaq nøtyòl lùng yv́ng kèní vlǿmrà kaq shø̀m wacè vl yv́ng kèní dvsha ngò lùng kaq svng tvlíngā sórí di we tvrà gø íe. Kristu dùng taq vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq, yadang svng mvtú vshø̀m dang taq kèní dvdvm vjáng nø dvshat mvyǿe. Nv̀mlat tiq mvtú taq nøngmaq mvkv́m lakv́m vtiqlv́m í we rvtø̀ taq Vkàngpè nø nøngmaq nvng tiqdø tap v̄le. Luka dvbùshv̀ng mòngkà 24 tut 13 ciq kèní 35 ciq vdùng taq dvzv́r vní pè nø Yerusalem myuq kèní búng lú ngì. Angmaq nø nøtdvt nøtyòre, mvkvm lakv́m dvtiqshìe. Vkàngpè Yesuí nø Israel dvcìrì kaq svng chut èchv́ng daqìe wa vlǿmshìe ínìgø, vkvt nø Vkàngpè Yesu Kristu gønshaq apnúngshì nø shì yà ngì. Ínìgø gvzà vpǿ nø ring we jórpùngbàng mvbø̀n tvrà tiqlùng bø̀nbung bǿì. Vkàngpè Yesu nø angmaq shvnvng yv́ngø tuq lú ngì nø angmaq nvng tiqdø dì bǿì. Ínìgø angmaqí nø Vkàngpè svng màmvshá lò. Yalòng nø nøngmaqò lvpat mvshǿr mvkǿm mvdøp tvrà nvng gø vbúng sháòe. Nøngmaq lvpat taq tvrà vmà nìe wa dvdvmshaqì rvtø̀, nøngmaqò vlǿmrà tìnggvyaq nø vcatnvm rvtø̀, vrá nø Gvray svng nø nøngmaq nvng màvl wa dvdvmshaqì rvtø̀ rì taq íe. Ínìgø døngman dvrá lùng taqø Vkàngpè Yesu Kristu nø nøngmaq nvng tiqdø tap dì bǿì lòng íe. Vkàngpèí nø angmaqò kà svng táàòe. Angmaqò dvshà mvhøt lùng dvtanlv́m vmíng vkv́ng svng zíòe. Angmaqò nøt mvcø̀n vdùng kèní shø̀nkàrì svng Vkàngpè Yesuí nø dvhø̀ yv́ng kèní catna lòng mvwàò. Dvdvmlv́m rà nøtdvt nøtyòlv́m rì vhǿmshì ra rvtø̀ rì taq Vkàngpè Yesu nø nøngmaq nvng tiqdø tap wa dìì we íe wa nøngmaq ká mì ma dvdvm shvlàe. Mvtú vní dang cúnshì we Gvray svng mòngkà nvng shvrúng núngpà rì taqkèní nøngmaqò nøt mvcø̀n bǿngkà rì svng tánàe. Tvrà di we vdùng taq Vkàngpè Yesuí nø mòngkà svng nv̀mlat pv́n nø dvshvngpà ngòe. Dvshà mvhøtlv́m rì vhǿ mò lùng nø Gvray svngò gvcvt lòng vbá dang angmaq kaq svng dvtan yà ngà. Wemèpvng shvbóy taq tiqdø námrung dvgvp téwa dàlv́m mvshv́l pvrá tiqlòng bung yà ngì. Vkàngpè Yesuí nø mok svng luqò sórí vpè Gvray svng kaq dvgùng shvring nø vmøtnò weí angmaq svng zíòe. Wela ngí ni angmaqò ne nø vtáná mì nø Vkàngpè svng mvshv́l bǿà. Yalòng nø 1 Piter 1 tut 17 ciq kèní 21 ciq vdø̀ng taq vl rvnaq we shv̀ngkà ang lvjø̄m nvng vzø̀me. Vrá nø nøngmaqí nø shé gv̀msùng padø vmv́ng sháò lùngí chutchv́ng lùng svng vtoshì lún bǿshà we nø mø̀í. Vkàngpè Yesuò vpǿ we shvwi shóngnøt taqkèní lè chutchv́ng lùng svng vtoshì lún bǿshà we íe. Vkàngpè Yesu nø ang tiq gúng svng vní dang taqkèní dvtanshìe. Tiq, mòngkà taqkèní dvtanshìe. Vní taq, mok vmøtnò lòng Vkàngpè Yesu kàgvp sakramentu taqkèní dvtanshìe. Dènila nøngmaq lvpat taq gø mìsa kàgvp vrv̀m yv́ngø Vkàngpè Yesu nvng Emau rvwá di tvrà mvshǿr padø vhø mì tvrà gø íe. Nøngmaq nø cúnshì we Gvray svng mòngkà svng tashì lú nìe. Vkàngpè Yesu Kristuò kàgvp sakramentu taqø Kristu nvng vhøm lú nìe. Nøngmaqí dvdvmlv́m rà, nøngmaqí nø Gvray svngò cúnshì we mòngkà svng jø̀ngjǿng ni tashì lú nìe ma, vtoshì lú nìe ma. Vrá nø Vkàngpè kàgvp sakramentu taqø Yesu Kristu svng nà ngàí mvshv́l lún bǿshà ma dvdvm shvlàe. Lv̀ngdø̀m vshø̀m vtú taq Vkàngpè Yesu shì yv́ng kèní vrá zuná mì lùng svng dvshv̄nglv́m rvt Vkàngpèí nø nà ngà svng dèzá rìe. Vkàngpè Yesu svng mvshv́l bǿà mèpvng dvzv́r rìí nø dalv́m lvmik gvmlarì svng dvta nòe. Angmaq nø Yerusalem mvrìng kaq svng tiqdvshaqí loá mì. Angmaq gvzà mvjòr dørø̀m rvtø̀ gø íá mì. Inìgø akvt dø dvbulv́m shv̀ngkàrì svng angmaq tiq gǿ taqkèní wa shø̀m wacè vl nø vgám mvlú nò. Yalòng nø Dvzv́r 2 tut 14 ciq, 22 ciq kèní 23 ciq vdùng taq dvzv́r Piter vzaqshì sórí rip nø shø̀n lùng svng yv́ng lúnshìe. Yesu Kristu nø wurgang mvdv̀mø shì yà ngì. Vpè Gvray svng í nø Vkàngpè Yesu svng dvzun yà ngà. Akvt dø Vkàngpè nø cúnshì we Gvray nvng Mesia chutchv́ng angkàngpè íe. Vrá nø dvzv́r Piter kaq svng kapà lòngí vlíng vpo dvzá ròe ma. Zuná mì we Vkàngpè Yesu Kristu nvng vhøm lùng ni íe. Wervt vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq nøngmaq lvpat taq gø wepà dø yv́ng lúnlv́m v̄le. Vhøm lùng yv́ng kèní vlíng vpo lùng, vlíng vpo lùng yv́ng kèní sasvna bv̀nlì wa lùng. Vkàngpè Yesu nvng døngman dø vhøm lùng nø rvtø̀ vrv̀m shvkse wáshì lùng svng tvnùò lùng íe. Dvdvmlv́m rà nøngmaqò kv́mnøt svng tiqdá vsvng rì kaq dvtit tvle lú nìe ma. Mø̀íni Kristu svng angdè tiqgúng dvpvt wa shøpshàìe ma dvdvm shvlàe. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq Emau rvwá svng di we tvrà taq bø̀n bǿì we mvbø̀n tvrà nø nøngmaqò lvpat tvrà ni íe. Vkàngpè nø nøngmaqò mvkv́m lakv́m vtiq rarì taqø tiqdø v̄le wa lòng svng dvdvm dvzv́re. Mòngkà nvng Vkàngpè Yesu kàgvp taqkèní nøngmaqò ne svng tánàe. Dvbùshv̀ng mòngkà svng dvshv̄nglv́m rvt nøngmaq kaq svng dvzv́re. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq nøngmaq taqkèní Gvray svngò jejúrì svng rvtø̀ vrv̀m ritnímshì laq lú ni. Tiq taq nøngmaq taqkèní Gvray svngò jejúrì svng rvtø̀ vrv̀m kv́mnøt taqkèní ritnímshì laq lú ni. Vní taq mòngkà nvng Vkàngpè Yesu kàgvp taqø Vkàngpè nvng vhøm lúnlv́m lv̀ngdø̀m vshø̀m taqø dvzv́r Piter padø vzaqshì nøtní Kristu svng vchv̀ng nø shvkse wáshì lúnlv́m kv́mnøtní ritním tvleshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zim yøe. Shvngbe svng oqà. Gvray Vjì pv̀ngcé gø màvl. Muqlàng mòngdàn nø dvbùlv́m wàíe, ngølv́m yòlv́m rì tiqhv̀m gø màvl. Muqlàng mòngdàn nø gvzà ní jòe, shèlòng cìngí wàò tø̀m íe. Mèjòng lòng rìe, ngà yv́ng èdì rá nøng, wa nø ègòe. Nøngmaq døngjá rì gvray kaq tvleshàì, muqlàng tvrá cà nì. Mèjòng lòng rìe, ngà yv́ng èdì rá nøng, wa nø ègòe. Nøngmaq døngjá rì gvray kaq tvleshàì, muqlàng tvrá cà nì. Akvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we, kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Dèni rá tiqkvt shvngø̀mréò shá rà we dvng dvtit tvle we tø̀ taqkèní pv̀mrà wvng nø tòìe. Màti 28 tut 1 ciq kèní 10 ciq, Màko 16 tut 1 ciq kèní 10 ciq, Luka 24 tut 1 ciq kèní 12 ciq nvng Yohan 20 tut 1 ciq kèní 10 ciq yv́ng vbá we Vkàng Yesu zuná mì we dvng dvtit tvlelv́m íe. Vkàng Yesu kadø zun yv̀ngì we nø kagǿí gø mvyv̀ng yv̀ngò. Shànshér kàru vrù yv̀ngì we coqcv́n vbì pèí gø kadø zun yv̀ngì we wa nø màrù yv̀ngò. Nalni nv̀mlat ni taq shv́ng mvgá gá dvgv̀m bv́ngkà vtan we wa we svng coqcv́n vbì pèí gø shvkse wáshì nø vrù yv̀ngà we yv́ng lúnshìe. Vkàng Yesu zun lúngì we rvtø̀ chv̀n vnv́n nv̀mnǿ vshè weí vsùng we cìlcèrì shvngbe kayv́ng mayv́ng máshì yv̀ngì. Cìlcèrìí nø yamvbønrì shvngbe shvrúngshú vjìrì svng dvtá yv̀ngà. Svmarérì tiqmaq nø ngúrcì lv̀ngshì nø dvgv̀m svng dì bǿì. Iwe Magdala Mari nø dvgv̀m yv́ng svng ang vzv̀ng tuq bǿì we dvgv̀m shø̀ lúngkùm nø kukaq tvríshì we svng angí yv̀ng bǿà. Iwe vdùng svng ang gungá mì nìnø vkàngpè vnvng mvyv̀ngò. Vnvng møqò we cø̀mbv̀n móng vyvl we svng yv̀ngò we. Angmaq nø welòng rvt nøt dvshà lv̀ngí kùshùrshùr wa kvlv̀ng we belaq móng gwàshì we vsvng vní gǿ angmaq shvnvng yv́ng zv̀ng rip daqì we yv̀ng bǿà. Yarì shvngbe coqcv́nrì svng dvtá bǿà kvt Piter tv̀mbúng nø lúngdùng dvgv̀m svng vjèrv́m mì. Ang ngúshì nø vdùngrv́m svng dvjaqò ni nø vkàngpè vnvng svng døpmvpma we vzilaq tun vyv́lshì daq we svng yv̀ngò we. Wervt ang kvlv̀ng nø coqcv́nrì shvngbe svng vkàngpè Yesu jøngjǿng ni zune wa lòng svng dvtá bǿà. Emaus svng di we coqcv́n vní pè yv́ng gø vkàngpè Yesu dvtánshì we svng angmaqí shá bǿà. Nøngmaq rvcv́ng cèrì shvngbe gø vkàngpè Yesu zun we svng shvkse wáshìlv́m vring mvyǿnge. Shvngø̀mréò shá rà we dvng dvtit tvle we tìø taq tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsøl lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rong shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà. Vshvng nv̀msvm mvtø̄ì wvt we nv̀m pvse rvgaq tvm mvdv̀ng tvngshaq nvp nø nv̀mbø̀ng cèrì dvhø̀ lv́ngshì we nv̀m pvse Yo vtvng we nà olap vne. Dvrvm nvng tani shonga mi nvpuse. dv́r we nàò lvpv̀n e. Nøngmaq lvpat gø nø bøwvcè dø tiqlv̀ngcè wa shàe. Cv̀nshàí we lvpat taq kàngpè ang nvcv̀ní. Shvngø mvrvm mì nvng pø̀cè dø mèílv́m rvt dvzaqshàe. Rvtø̀ vrv̀m wv́n nø pø̀cè dø ílv́m rvt dvzaqshàe. Dvrø̀m nø̀m tvní shóngá mì nvng pø̀cè. Kadø í nø vmvlá mì ma. Nvmni gvngke o dvkø̄ shvrá mvvl. Dvshà dv́r we nàò lvpv̀n e. Nøngmaq lvpat gø nø bøwvcè dø tiqlv̀ngcè wa shàe. Cv̀nshàí we lvpat taq kàngpè ang nvcv̀ní. Shvngø mvrvm mì nvng pø̀cè dø mèílv́m rvt dvzaqshàe. Rvtø̀ vrv̀m wv́n nø pø̀cè dø ílv́m rvt dvzaqshàe. Nøngmaq lvpat gø nø bøwvcè dø tiqlv̀ngcè wa shàe. Cv̀nshàí we lvpat taq kàngpè ang nvcv̀ní. Shvngø mvrvm mì nvng pø̀cè dø mèílv́m rvt dvzaqshàe. Vshvng dvrø̀m wv́n nø pø̀cè dø ílv́m rvt dvzaqshàe. Vbat gø nà rà mò we zìlàng lvpat nø, rvgaq byolv́m rì mèlv́ng nì, tiqni nø tiqni vlíng mv̀nshì we rvgaq yachv́ng taq, kàngpè ang mèpvng nøngmaq svng tiqnøt vrá mì, tiqdø dvzaqshàì kàngpè ang pv̀nlì taq nøt lø mì. Mònggàl zìdv̀ng rì gø nøngmaq íe rì, pàzí ang pv̀npv̀n gø laqì, pv̀n vrv̀m taq lónì we zìdv̀ng taq dvzaqshàì kvt, kàngpè í dvgùng shvring we lø. Nàò rvtø̀ rì, nàò lvpat rì, gvray lvpat èzíshì. Zìlàng ré lvpat lé, wawa dø nèvm lé. Zìlàng ré lvpat lé, tv̀nchì kvt lúnlv́m màvl. Zìlàng ré gø nà rà mò we zìlvng lvpaq ne. Rvgaq byòlv́m rì mèlv́ng ni. Tiqni dø tiqni vlíng mvnshì we rvgaq yachv̀ng taq. Kàngpè ang mèpvng nøngmaq cv̀n. Tiqnøt vrá mì, tiqdø dvzaqshàì kàngpè ang bv̀nlì taq nøt dø mì. Mònggàng zìdvng mì gø nøngmaq íe rì. Pàzí ang pv̀npv̀n gø laqì. Pv̀n lvrv̀n taq lolì we zìdvng taq dvzaqshàì kvt. Kàngpèí gòng shvring we lùnà. Nàò rvtø̀í, nàò lvpat